O salutaris hostia, qui celi pandis hostium, bella premunt hostilia, darobor per auxilium, unit inoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine et termino nobis done in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawon mo kami sa mga kaiwal sa ngaran ni na Maaki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo. Niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, piyugo ng buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon, sarwal daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasaklan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muyan. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinaurok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami unyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana naman aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman yun yan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Anenot na mamurawayo na misteryo ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugo ng buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon, sarwal daw itao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami Sa mababae ka sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababae ka sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami
kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umana naman ang aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pag-umaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggaya kan sa imong pagkaherat. Ani kaduang misteryo, ang pagsakat sa langit ni Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, nin siring sa langit. Ano sa mong kakanon, sa aral dawi tao mo sa muya, ngunya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo po kan sa imong pagkahera. Ani katulong misteri ang paghilig ni Espiritu Santo sa mga apostoles asin kay Maria Santissima. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon, sarwal daw itao mo sa muyangon niya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo,
Pinarog kakarahay sa mababae gabos, sinurog pakarahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababae gabos, sinurog pakarahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaan na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nagayo kan sa imong pagkaherak. Anik apat na misteryo ang pagsakatan sa langit kay Maria Santissima. Ama niya mo na yaong kasalangit, babanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ano sa mong kakanon sa araal daw, itaw mo sa muya ngunya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalahan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan